Rwan, da ni gyd wedi defnyddio Wikipedia. Ond ydych chi wedi clywed am WiciData? Mae WiciData yn rhan o deulu Wikimedia. Mae'n chwaer brosiect i Wikipedia. Mae'n tebyg iawn i Wikipedia, ond ar gyfer data, ac yn gyflym yn ddod o'r un o prif ffynonellau data gored yn y byd, gan cynnwys data am popeth o pethau, lleoedd, llyfryddiaeth a pobl. Mae WiciData yn cael ei ddefnyddio i gynhyrchu rhestrau wybodaeth yn awtomatig ar Wikipedia. Mae hyn yn golygu mai dim ond mewn un lle mae angen ychwanegu a diweddaru data, ac yna gallu arddangos ar Wikipedia mewn unrhyw erthygl mewn unrhyw iaith. Mae WiciData yn ddata cysylltiedig neu linked data. Mae hyn yn golygu bod gan pob darn o data dynodwr unigryw, rhif Q, ac mae data yn cael ei cyflwyno mewn cyfres o mynegiadau neu treblau. Er enghraifft, mae Jason yn gweithio yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru. A gafodd Aaron ei eni yn Bangor. Mae hyn yn galluogi peiriannau a phobl i darllen y data, a mae hyn yn caniatáu ni cysylltu'r holl data efo'n gilydd. Er enghraifft, mae'r ddau ohonon yn gweithio fel wicimediwr preswyl, ac mae'n gyflogwr wedi lleoli yng Nghymru. Mae gan llawer o'r bethau yn cwmpas ni eisoes ddata strwythuredig ar WiciData, felly gallwn gysylltu'r cyfan i gyd gyda'i gilydd. Mae hyn yn golygu y gallwn ni ddefnyddio fo i atab cwestiynau cymlath am y byd yn cwmpas, fel rhowch restr i mi o'r holl gestyll yng Nghymru, neu dangos yr holl feirdd oedd yn astudio ym Mhrifysgol Bangor, neu ble allai ddod o hyd i wybodaeth am Tom Jones. Mae gan WiciData wasanaeth holi a gofferynnau eraill ar gyfer gofyn cwestiynau pwysig yma ac i ddelweddu'r holl ddata. A gallai disgrifio pob darn o data yn WiciData mewn unrhyw un o'r bron 300 o gwahanol ieithoedd sydd ar gael ar Wikipedia. Felly mae modd yn ei ychwanegu labeli Cymraeg i'r holl data. Felly gallu defnyddio'r set data enfawr yma ar gyfer ymchwil, neu er mwyn rannu data yn agored mewn ffordd defnyddiol, ond gallai'r hefyd defnyddio fe i poweru apiau neu gwefannau. A fel Wikipedia, gallwch chi golygu neu ychwanegu gwybodaeth i WiciData. Gallwch chi hyd yn oed mewnforio neu allforio setiau data cyfan gan defnyddio'r meddalwedd sydd yn clwm i WiciData. Felly mae WiciData yn helpu gadw Wikipedia yn gyfoes ac yn ffordd wych o rannu data yn agorad, fel gall unrhyw un ei ddefnyddio mewn unrhyw iaith. Mae'n cyfrannu at gronfa o ddata cysylltiedig mawr fyd eang, sydd yn galluogi i ateb o cwestiynau llosg hynny a chyrraedd y wybodaeth da chi angen. Ac gan i fod yn ddata agorad, gallwch chi ddefnyddio mewn unrhyw ffordd o dymunwch. Ewch draw i wicidata.org heddiw i dysgu mwy.